Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, liuhusi Sentru Formasaun Téknika Komunikasaun, SEFTEK, atribui sertifikadu ba formandu na'in 183 husi liñas minerais no setór privadu sira. Atribuisaun sertifikadu ba formandu Sentru Formasaun Téknika Komunikasaun Dili hala'o iha Delta Nova Dili, sesta-feira, loron 10 fulan Dezembru, tinan 2021. Formandu hamutuk na'in 183 ne'e kompostu husi feto 75 no mane 107. Iha serimónia ne'e marka mós prezensa husi reprezentante Embaixadór Portugal iha Timor-Leste, Sekretáriu Estadu Polítika Formasaun Profisionál, Vise-Ministru Obras Públikas, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, no Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, MAPKOMS, Francisco Martins da Costa Pereira Jerónimo hateten, governu kompromete kontinua apoiu formasaun ne'e. Koordenadór SEFTEK Rafael da Silva Freitas hateten, formandu sira fahe ba unidade ualu, kompostu husi formasaun lian portugés komunikasaun jornalizmu, lian tetun komunikasaun jornalizmu, komunikasaun relasoens públika no protokolu, multimédia, rádiu, televizaun, hakerek imprensa, no jestaun komunikasaun iha situasaun krize. Tetun ba jornalizmu, portugés ba jornalizmu, relasoens públika protokolu, televizaun, rádiu, hakerek imprensa, komunikasaun iha situasaun krize. Hamutuk unidade ualu. Ida maka formandu sira mai husi liñas ministeriais, balu husi setór privadu, setór privadu sira maka husi, balu husi jornalista média privadu sira, ne'e. Husi média públiku maka husi média officer sira husi liñas ministeriais. Iha ne'e mós ami foka mós munisípiu, funsionáriu, ajente administrasaun munisípiu, ajente administrasaun munisípiu sira maka servisu iha munisípiu. Ne'e mós husi 183 ohin ne'e, iha mós na'in-rua husi Sentru Informasaun Suku Isa Dila nian. Aleinde ne'e, formandu husi instituisaun Bombeirus, Albertino da Costa Pires sente orgullu, tanba durante formasaun simu matéria foun, komprende termu foun. Sente orgullu tanba iha formasaun iha termu balu, sampai komprende termu. Tempu ada husi karik, lalu memang general ini bagian husi. Reportajen Cidale Sombai, Selfiana Kait, Televizaun Timor Post.